Positively, living positive, living positively, living positive. Siyanamukela kuSiyayinqoba Beat It. Uhlelo lawo wonke umuntu ophila lesandulela ngculazi, abalingani babo, imindeni nabangani, abasebenza nabo kanye nabasebenzi bezempilo. Samukela ithimba elisekelayo. Hi guys. Hello, Shalom. I-post exposure prophylaxis isho ukuthi uma usebungozini besandulela ngculazi kukhona imishanguzo ongayithatha kulesi simo engakuvikela ukuthi ungatholi igciwane lesandulela ngculazi. Onathi namhlanje uNtuthu Ntwana ovela kwaSimelela. Lena inhlangano eyengamele imitholampilo yalaba abasinde ekudlwengulweni. Siyakwamukela sisi Ntuthu, ninjani? Siphile, Nkosi, njani? Kumnandi uba nawe namhlanje, siyajabula. Ake sibheke isiqephu esilandelayo ngalowo owasinda ekudlwenguleni. Langa langa izange. Sisesiphezeni eLusikisiki sizokuthetha noNomsebenzi Ngxazana ngo-Rape and BEP. Ngoba busuku be-rape kwenzeka ntoni? Ndeva ngento ekhaba ucango apha emnyango. Ndaphakama, andabona nto, ndacinga uba fama zizinja, kodwa ndabe ndiqonda uba ayisiyonja le. Kuba inje yankwenza le nto iyakhaba. Yaphinda okwesibini. Lwabuya ucango lawa ngaphakathi olu lungezantsi. Ndabe sendivuka, wabe sekhokhoba lo mntu engena endlini. Ndaqubula imeshisi, ndaqhwitha, ndalayita ekhandleleni. Ndalayita ekhandleleni, wayeza lo mntu, ndathi ndambona uba ngubani bani lo, walicima ikhandlela. Ngena ezingubeni. Xa ndikhala ndithi bani wenzani, bani wenzani, ndibiza igama lakhe. Kuthiwa nguSihlutho le nkwenkwe. Sihlutho wenzani? Wathi yabona ke sisi, vuma nto endizoyenza. Futhi ube yakhala ndiyakubulala. Washo ekhupha imela lakhe wayibeka phaya ebhedeni entlomqamelelo. Wayenza ke yonke into ayifuna ukuyenza. Njebengena ezingubeni walala nami. Wafowunelwa amapolisa ke ngoku. Athi amapolisa masihlale silinde sekuphakoteni. Ndemka naye emapoliseni, ndafika kwathiwa mandichazeke, ndafaka istatement phaa. Andithathe amapolisa ndisesibhedlela. Watsala igazi ethe wenzela ukujonga uba andinayo na andinayo na lesi foto engculazi. Hayi ke wenza ke wathini esaye andinaso. Waye wahlamba emveni koba ureyitshiwe? Hayi sisi, kwakuthiwa ndingahlambi. Ayafowunelwa nje kusifuna amapolisa athi ndize ndingahlambi. Wayiqala nini i-PEP? Iipilisi ndazinikwa ngaloo mini sisi xa ndibuya esibhedlela. Kwathiwa ndiqale ke ekuseni, njengoba ndabuya ndabe sekuleyithi. Kwathiwa ndiqale ekuseni kuba zityiwa ekuseni, emini, emalanga. Wabe sethi uqhanze ndibuye kuMvulo olandelayo. Ndaphinda ngoMvulo, wabuza ukuba okanye ndilala njani na. Ndamxelela uba ndilakwa buthongo ebusuku. Okanye ke kuthi incwaba nje kancinci, kodwa ndibe ndothuke ndicinge laa nto eyenzekile. Ingaba i-counselling wayifumana na yona? Ewe, ingcebiso ndayifumana sisi. Ndiyalala ebusuku nokucinga futhi kuphelele ucingo kwapha kum. Kuba naxa kuncokolwa ndiyayincokola nje le nto ongathi yinto mhlambe engenzekanga, ndifuna igqitha apha entliziyweni kum. Ingaba zakunceda kanjani ezi pilisi ukuze ungasuleleki sisifo sikagawulayo? Kugqirha ndanikwa iipilisi eziyikhombive ukuze ndingasuleleki kwisifo sikagawulayo. Ingabe ukuze umuntu a-accesse i-PEP fanele vele ukuthi ahambe ayovula i-case yini na? Not ukuthi esimelela. Thina noba uyivulile noba ungayivulanga i-case uyayifumana i-PEP. Because kaloku sijonge impilo yakho ukuthi i-HIV le ixakileyo ngoku. Uyaqonda abantu abaninzi bosuleleka. So into emandla ngokuthi siprevente i-HIV kangangoko kubantu abengekayifumani. So eyovula i-case ke ngoku umntu ixhomekeka kuye, yenye yee-options ezikhoyo ukuthi angavula i-case xa efuna okanye angavuli. Uma uke wavela esimweni sokuthola isandulela ngculazi ngenxa yokuhlukunyezwa ngokocansi, ungathola i-PEP mahhala kunoma yimuphi umtholampilo. kufanele uvume ukuhlolela isandulela ngculazi. Uma lingatholakali, uzonikezwa i-PEP. Kumele uye emtholampilo emahoreni angama-72 emva kokuvela egciwaneni. Khumbula, zivikele, uvikele nabanye. Protect yourself, protect others. Hlalani niphilile, salani kahle. Bye.